Kardom, Karbi culture lapu-an kangcho ilitum Karbi atum chini. Sitame bang akhei atum, ante dak Assam, ante India, kadokave atum lapu-an kachini abang. Si Karbi culture lapu-an kangcho pu labangso neli isi hini alam chini pensi, kechengsi 2017 aningkan, Rasinja Aklam Dokmoka along, thengpi ahem chek pen kimlo. Laso aphi kimbom ason ason longle chete tongho, Jambili alir, pen ke kai adeng met, lapuson ason ason kimdun pen, lahai a-structure through, lahai architecture jitu structure neli kapon dapon kapaklangpon, lahai through pen Karbi atum a-culture lapu-an kangcho do pu non a-ove atum aphan neli kapachini pen anparta, kadokave Assam adet lapen ke India adet along kadokave along ta labangso message kapale kangtung abang ke isi aningkanvang ta pini ason bak paklangdun thekji mene pu labangso ining kamatha do, laso ateng si paklangponpo. So passion non abang ke ining kehang ansose dolo, lapen ke pini labangso Dispur Press Club pen bangso bota mate award nangpipon abang ke neliphan isi responsibility ansose pa-ong thulo lapen ke ansose neli ta klemponji aphansi ining mathaponlo, neli ansose neliphan ining nangrungponlo. Choro parlo. Dispur Press Club atum aphan, alangli neliphan bangso anong-e nangpajir apot, alanglitum nangkangvaipon lake, neli kedamtang 2010 pen non 2024 an non school running bom, mane bangso school neli kangpu pen, laso angbong pen neli un-an abang ke jangre atum aphan, osomar atum aphan, jangre jangreng atum aphan, mane neli akejoi pensi lo pacharliponbom, lapen kedo kethak adim nangbiponbom, lapen ke Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong pen Dima Hasao atum pen, mane sarpi sarbura kave atum aphan, an abang ke aningkanvang thek ason an abang ke bang phli noi, bang pho noi, bang kep noi, ko-an tame, asonsi ho kecheng pen non tame, neli asonsi langponbomlo, lapen ke ha atum lo, day scholar atum abang ke, mane asarpi avedet, mane guardian avedet, ko-an ta mane sarbura avedet, ason atum aphan ta akejoi pensi admission abang ke piponbom. Laso apotsi, laso pen alang alang si alanglitum neliphan bangso anong-e nangpajirpon, lasi puthot Dispur Press Club atum aphan chorolo. Nangli labangso school pulang ingdeng ko-an sa aphan sedang isi? Non an abang ke kep angdeng abang matric asatlang abang ke ningkan phli lo tok, non pining an abang ke 11, mane class 11 pen ta ingpupon.